ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့တစ်တွေ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြသည်ဖြစ်၍ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းစေရန် ရည်သံသမှုအာရုံပြုလို ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာရှေးထားကာဖြင့် အနာရောဂါကင်း အန္တရာယ်ကင်း ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Saṅghaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Buddhaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sukhakāmo visetu vo. Dhammaṃ maṅgalaṃ loke dukkhānāthakharaṃ varaṃ, Dhammataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Taṃ kataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Taṃ kataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Buddhataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Buddhataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Dhammataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Dhammataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Taṃ kataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Taṃ kataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Buddhataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Buddhataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Dhammataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Dhammataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. Taṃ kataṃ maṅgalaṃ loke, dukkhanathakaraṃ varaṃ. Taṃ kataṃ saraṇaṃ gaccha, dukkhagāmopi setuvaṃ. အနာရောဂါကင်း ဂါထာတော်ကို အမြဲတမ်းရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါက မိမိရဲ့အနာရောဂါများကို သက်သာပျောက်ကင်းစေပါသည်။ ဆေးကိုမှန်း၍ပေးသောဆေးသည် အာနိသင်တိုးသည်။ ရေကိုမှန်း၍ပေးသော၎င်းရေသည် ဆေးအဖြစ်ဖြင့် အဖိုးတန်စေပါသည်။ အနာရောဂါကင်း ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ ဘုရားငါးဆူ အန္တရာယ်ကင်း ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, Metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahāsakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahasakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahasakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo muni, metteyyo paccekabuddhādi, disā me esantu sabbadā. Etesa ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, sabbepi sukhitā hontu mama mettā sahasakā. ဤဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်းသည် ရန်သူများကပင် မိတ်ဆွေအဖြစ် အလုပ်အကျွေးပြုလာရသည် အရေးကြုံလာလျှင် ဘုရားရှေ့၌ အနည်းဆုံးခုနစ်ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ထုံးပန်းစသည်တို့ကို ဆောင်ထားပါက မိမိရဲ့အသက်အန္တရာယ်ကို အန္တရာယ်ကင်းရှင်းစွာဖြင့် စောင့်ရှောက်နိုင်ပါသည်။ ဘုရားငါးဆူ အန္တရာယ်ကင်းဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့ရဲ့အသက်အန္တရာယ်ကို ကင်းရှင်းစေသော အသက်အန္တရာယ်ကင်းဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kena ci, antarāyā kātuṃ tathā me hotu. မိမိတို့ရဲ့ အသက်အန္တရာယ်ကင်းဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ အန္တရာယ်ကင်း သီတသမိန်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Tīthasammiṃ me buddhaseṭṭho, sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno, purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando, catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca, indā devā sabrahmakā, etesaṃ ānubhāvena, sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi, vinassantu asesato. Tīthasammiṃ me buddhaseṭṭho, sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno, purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando, catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca, indā devā sabrahmakā, etesaṃ ānubhāvena, sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi, vinassantu asesato. Tīthasammiṃ me buddhaseṭṭho, sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno, purato piṭakattayaṃ, Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrthasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmaaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Bhesi me mama ānando catudiddhakkhiṇā tava, samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā, etetaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အန္တရာယ်ကင်း သီလသမ္မိန် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ အန္တရာယ်ကင်း အတိုက်အခိုက်ကင်း ဘေးရန်ရှင်း ဂါထာတော်ဟု ဆိုအပ်သော နမောတေ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo te buddha virathu vippamuttoti sabbadhi sabbatthapadīpanno sami tassa me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te buddha virathu vippamuttoti tappati, taṃ padapaṭipannotami tattha me saraṇaṃ bhava. Namo te ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ စန္ဒမုနိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo va hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo va hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo va hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo va hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Āgū Sandamunī buddho, anuttaro āgū va pāgo hotu me, yaṃ issaṃ samijjhatu. Sādhu, sādhu.